So tuhikire Kabale, tiimu ekozire gye kandi nitwesiga ngu baheza kutaringa up results ninga kugaita gye results nituza kukwata omwanya murungi. Kandi abaana aba abaingi gube guri omurundi gw'okubanza gwabo kuza aha rurengo rw'eihanga bafunire experience ninga bafunire challenges na n'obumanyirivu obu barikubaasa kwija kutuyambisa kugira ngu next year ninga omwaka ogurikwija nitubaasa kukora gye munonga kusinga oku twakukozire hati. Nka Mbarara City Education Department nikyo ndikuba ningambira abantu kugira ngu turi omu kitongore ky'obwegyese n'emizaano kandi obumwe noshanga ngu abamwe amashomero agandi nigenda kugira ngu gari ahansi y'ekitongore ky'obwegyese ak'eby'emizaano bagira ki bakiihaho. Kwonka itwe nka Mbarara City twine okwesiima kuhango kureeba ngu eby'obwegyese the cognitive part nitugi respectinga kandi n'eby'emizaano nabyo nitubi respectinga. Nka nyowe leader waaba, nyowe experience ei nfuniremu n'okwiruka kutayiminga. Kandi experience yangye, yes emizaano egi netuyamba munonga kandi netukoresa abanywani kandi tumanya bingi kare. Ashaba Shafra. Change the certificate.